Jengbe et ho rongpi lapen mohori rongpi arong arara tumalong Khonsing Rongpi humri damsi chitimalan lapen kiphir ke thaga chuma phan hon keron asai kedeng kedam tang chiti ni phai engora ICR ni lakha kep hawar ke hat constituency ka parlo Jengbe et ho rongpi lapen mohori rongpi arong along KAAC ok pranana thukelang asai ka mai Khonsing Rongpi humri damsi halada kedo kiduk kela arara tumpen kisung ke boya phutha kachethan chimun padoponsi chitimalan pen hon keron padopon lapusona porahut Habar ke hat BJP Mondola Kongchunbang Milarang Bora Sakti Kendra Kelangcharia Bangphu Noren Rongpia Tupendanglo Rong Thom Arong Asara Tumta Chetong Dunrenti Maya Long Khonsing Rongpi Lam ke Jai Pona Tengke Piniarni Chitimalan Lapen Hon Kerona Sai Kedeng Pon Lake Bharat Adet Pialong Chotkari Sominda Rangkang Pialong Nongnam Kachetang Dun Klong Kangtang Kring a Prime Minister Narendra Modi Arta Ningkan Troksi Kebra isi Angdeng Amahang ke Tekpen Pachetonun si Kiduk ke lagarara tuma phan akirat ki piasai dengpon pasi pachini pon nilitum dak dhorong pirong pen athak rong pirong chitimalan nangkeron mohori rong pirong chitimalan nangkeron athe bangke ilitum kiching honnai bharat alongri lapen ke pirtheng bong kangtang nai prime minister age hai Narendra Modi am hangke theka puthak si dak nilipni rong nangke humri apen rong asor pen chihu chipudlo Rong asor kisum ke boya lama dan ini cini ponlo, lapen ke Narendra Modi am hange theka puthak nilitum haura hat angkang along medical health camp aku bipon thuji, lapen ke Prime Minister Narendra Modi am hange thek aputhak ta nilitum amonitum afan la ok apran kemi afan lang mi lahai tameni nilitum dak haura khan angkang along am susik pacitang pon nilitum bori pon. Bangso amaya long rongara tumpen kisung ke boy phuthak kachethan chimun pona phuthakta KAAC asem tuliram rong hanga phan than pachini damsi un anpen kapajok ponjia phan bor ipi pon poputa pachini ponsi habar ke haralong prabjin pen kiduk ke lagara tuma phan ake joy pen se kelang asai kedeng ponjia phanta rongpia hin pen pangdak pon habar ke hat pen Khonsing Rongpi Karbiang long life